Pahtawi khawm ziazia ding guai. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei, Topa hoihna kicing in ah, Topa in ah nisim nuntakna sungah maw taw, dena i lasak ngeingai mah bangin ah, hunte, nite hi ta leh, i nuntaknate hi ta leh maw taw, i nek, i an nek tui dawn ahi zongin, i huih dik, i huihsan bek ahi zongin, i lampai bek ahi zongin, hih khempeuh pen a ngei bang hi lo a, tuni-in ah zing ni hong suah zong pen a ngei bang hi lo a, ni le kha aksite tan zong a ngei bang hi tuan lo a, nisim a Pasian in i nek i dawn ding hong piak a, guahtui, khuahun cihte zong hun hun a hong kiheisak pen a ngei hi bang hi lo a, Pasian hang hi a, Pasian i nasepna ahih manin tuni-in ah amah in ni khat ni ciangin a bawlsa van le leite a ngei bangsak nawn lo ding a, Lai Siangtho in bang ci, ni tawp ni ciang ni le kha mial ding, vantung a om ni le aksi khate kisia ding in ah, kia ding in ah, leitung kisia ding, kizan ding ci hi ve. Ahi hang Topa kepna hang tawh tuni ciangin ah eite in ah na khempeuh Pasian eite a dingin ah a hun a hun in ah hong kiheisak a, i kisap hun ciang ni hong tangsak a, i kisap hun ciangin khuahunte hong kikhelin, phalbi hong tungin, khua hong khal zelin, guahtui hong zu zelin cih bangin ah, tua mah bangin i nuntakna sung zongah i nek i dawn ding ahi zongin, i huih dik theihna dena i lasak mah bangin, zing i thawh theihnate, i lup luma i khanlawh theihnate, Pasian ompihna, Pasian om hang bek ahih manin, hih khempeuh pen Topa hang hi cih tuni-in ah kum bei tawh kituakin ah, a thak a thakin ah, na khempeuh Pasian khut sungah om a, na khempeuh a control, a len Topa ahih manin, Topa hang hi cih tuni-in ah a thak a thakin i phawk manin ah, maw taw, i phawk semsem nading, zan i ihmut nangawn pen khanglo kei leng pen a si hi ve. I ihmut sung pen a taktak ah bangmah kithei nawn lo in ah, misi a bang hi ve. Siang gen le hang, ahi hang Pasian in ah tua ihmut kal nangawn ah eite hong kem in ah hong khanglosak ahih manin, Topa 2025 nipi tawpna ah ama min phat thei dingin ei teng pawlpi a neu pen pan a lian pen dong hih zah hong kaihkhawm manin, a thakin Topa tungah lungdam ko in, Topa min i phat masa hi. I biak Topa Jesu minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Khai leh tuni takin ah Pasian kammal tawh khat thai la khawm ding a, kumte hong bei ding ahih manin, tuni pen i hun tawh, Pasian kammal tawh tu kum ai dingin zong nipi tawpna, i hun zat tawpna zong hong kha mai ding ahih manin, tua ahih man tuni takin ah i thulu dingin ah bang kong teel hiam cih leh, Jesu na it takpi hiam? Tuni in ah i thulu ahi hi. Jesu it takpi hiam, Jesu na it takpi hiam cih tuni thulu in i bulh ding a, bang hangin tua thulu hong teel ka hiam cih leh tuni in ah i nuntakna pen leitungah a kip ding, a kho ding na khat beek om lo a, tuni in ah hih lai munah ei teng nangawn zong ni khat ni ciangin leitungah a kinungta paisuak ding hi lo a, ni khat ni ciang eite nangawn in zong, maw taw, i kitel ding i nuntakna sungah i nuntakna pen ei a ahih loh lam, i nuntakna pen a bei ding ahih lam, i nuntakna pen ei khut sungah om ahih loh lam, i nuntakna pen bangtan nungta ding cih i theih loh lam, tuni in ah i kitel mahmah ding. Mimal kim khat ciat tuni in ah a thakin, a thakin ah kong gen pha a, i kiphawksak nuam phapha hi. Lai Siangtho in ah mihingte nuntakna in pakpalh bang hi. Tawmvei bek a nungta, nilim bangah a pai. Maw taw, Lai Siangtho in ah bang ci? Tua om in ah zingciang bei nuntakna ahih manin, hih tu laitak i nuntakna hun sungah tawmvei Topa nong piak sungah tuni in ah a thupi penpen in Topa Jesu na it takpi hiam? Jesu a hat in na nungta takpi hiam? Bang dingah nang nungta na hiam? Bang dingah i mihingte kipiang hiam? Cih tuni in ah Pasian in ama min phat ding le ama pahtawi ding, ama thu gen ding, ama deihna bang nungta ding bek a hong kibawl ahih lam i nuntakna tuni in ah i kitel ding, tuni in ah a thak in ah, maw taw, i kitel mahmah ding tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tuni takin ah ama kammal tawh tha le khawm ding a, Jesu na it takpi hiam i thulu hi a, tuni in ah i hunte sungah Topa Kha Siangtho in ompih ngiat a, ama hoihna lamdangte i muh ngiat nadingin ah khatvei ki-apna nei khawm ding hi. Halleluiah, praise the Lord. Topa lungdam ung, nuam ung. Amen. Tuni in Topa hih 2025 nangman Topa nipi tawpna hun nuam hun pha hong zangsak theihna tungah lungdam ung. Tuni nangma thu nungta kammal, Pa aw, gen ding ka hih manin keimah a gen ding na tapa ahi zongin, a za ngai mi na tate ahi zongin Topa lungsimte hong lawng inla, kha mitte hong hong inla, tuni nangma hoihna, hih na thu nungta kammalte a thakin ka lungtang sung guang inla, na hoihna lamdangte nong muhsak ngiat nadingin, nangman ka gen ding thute zongin, a za ngai mi dingte zong Topa sathau hong nilh inla, Kha Siangtho in sathau hong nilh a, nangman a thakin Topa nangmah kong telzawkna, Topa kong muanna taktak ka neih semsem ding Topa, na tate lungsim sungah Topa thakthak hong guan in ci-in Jesu Khrist min suang thu ngen hi khempeuh na khut sungah kong ap hi. Amen, amen. Tuni in ah den a i gen mah bangin ah i nuntakna pen Pasian hong bawlna hangin bang hiam cih leh ama min phat bek dinga hong bawl hi a, leitung i nuntakna sungah i kiphatsakna ding le i kiletsakna ding le i kihihsakna ding le Pasian mai-ah amah zahpih bawlin i galdo nading, i langpan nading, a thu mang lo a i om nading pen a hang bangmah om lo hi. Bangmah hi lo hi a, Pasian in leivui pana hong bawl hi lel hi lo hi hiam? Bang hangin Topa thu mang lo ding? Bang hangin Topa it lo ding? Amah in hong bawlna hangin bang, amah it, a bawlpa a it takpi ding le a bawlpa thu a mang ding, a bawlpa thu a zui dingah eite hong bawl hi a, mihingte in amah kilangpanin, amah kibawl, amah kigaldo in, ama thu kizui loin, ei tum mihingte ei tum tekin kiliansakin, kiphasakin, Pasian om lo, a bawlpa nangawn thei lo, om lo zahdo in kigenin, hun nunungte mipil hing a kici pawlkhatte in ah leitungah Pasian om kei, leitung vantungte a bawl om kei cih zah dongin ah Pasian langpangin thu kigen ziahziah ta hi. Ahi zong tuni in ah ute naute, a nungta Pasian in eite hong bawl a, eite ama thu a zui ding, ama min a phat bek dingah hong bawl ahih manin hong kibawlna thu i tel ding tuni in ah thu masa in i deih hi. Lai Siangtho sungah bang ci, Jesu thu kidong ahi ve. Tua hi leh thukham hilhsiate in ah, Topa aw, thukham lakah a lian penpen bang a hiam ci. Na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, nambat khatna bang ci ta, Topa Pasian, note Topa Pasian khat bek hi a, na Topa na Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna, na kha khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding uh hi ci. Amen. Tua pen a lian penpen hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni a ei a dingin leitungah Pasian in hong piak thukham i nuntak theihna dingah a lian penpen a hong piak in bang hiam cih leh Pasian i it penpen ding. Tua Pasian kua hiam cih leh tua Jesu amah bek i it penpen ding Topan thukham lian penpen a hong piak ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah nang le kei hong kibawlna hang pen amah a it ding, amah a thei ding, ama thu a zui ding, a thu a mang dinga hong kibawl ahih manin, ama min a phat ding, amah tawh kikhawl ding, fellowship ding, holim ding, nuamsa ding, amah tawh nungta dinga Topan hong bawl ahi hi. Ahi zongin mihingte in amah i langpan khak ciangin amah tawh kigamla hi hang. Amah tawh i kizop nop hangin mi, ei mawh nei mite pen Pasian tawh kipawl thei lo ahih manin, i kipawl theihna ding amah mah hong it lua ahih manin, ama itna hangin nang le kei nangawn amah in ama nuntakna kiniamkhiat tawmin mi bangin hong piakin, Jesu in eite tawh hong kikhawlpih in, eite mawhnate aman hong puaksak in, hong maisak in, tu-in eite in amah tawh kipawl kik theih manin, amah in hong thupiak in bang, kei nong it uh leh ka thupiak zui un ci hi. Praise the Lord. Amen. A thupi penpen ah amah it takpi leh tuni a thupiak kizui dinga, amah it takpi hiam tuni-in ah i kisittel ding. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah itna i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan hi a. Ei mihingte in ah itna a nei kuamah kiom lo. Mihoih ah kuamah kiom lo. Lai Siangtho in bang ci? Leitungah mihoih kuamah mah om lo hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kua hiam ci-a a kantel zong kuamah kiom lo ci ahi ve. Ahi zong Jesu in bang ci? Note in kei nong it masa kei uh a, ken note kong it masa zaw hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah i tavuan in bang Jesu it takpi hiam? Praise the Lord. Amen. I thulu ahi hi. Tua ahih man tua i thulu tawh kisai-in Johan a lian 21, a neu 15 pan en suk dih ang. Jesu a sih zawh kigui a thawhkik zawh ciang nungzuite kikilangin, hih lai munah nungzuite ngasiahin ngabengin pai ahi ve. Peter le nungzui dangte ngabenga pai inah, amau ngabenna munah Jesu kilangin bang ci? Jesu tawh an nekhawm. Tua lai munah nungzuite le Jesu kimuh kikna ahi ve. Johan lian 21 neu 15 pan en suk le hang. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi. Nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. Jesu in Peter kiangah bang ci thum hih lai munah, hih a dangte sang ci ve, a dang a cih kua? A lawm dangte a gen maw, ahih kei leh a nga betbet a gen maw? I thei kei, ahi zong hih lai munah amah kikholhpih nungzui dangte sang kei nong it zaw hiam ci ve. Amen. Peter in bang ci? Kong it hi Topa aw, kong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci ahi ve. Nungzuite zong pen Jesu tawh kikhawlin kum 3 bang a kikholh khit teh, Peter mahmah inah Jesu a sih khit zawh teh bang ci? Pai vo, nga beng ni ei ci a, a lawmte a zawn masa penpen Peter mah hi ve. Tuni-ah leitung na dangdang khempeuh sang Jesu na it zaw takpi hiam? Hih na lawm khempeuh sang, na innkuanpih sang, na u na nau sang, na zi na ta sang, na pasal ta, na pasal na tate sang Jesu na it zaw takpi hiam? Hih lai munah Peter kiangah Jesu in bang ci? Hih a dang khempeuh sang kei nong it zaw hiam ci. Peter in zong, kong it zaw hi Topa aw, na thei ci, nih vei dong leuleu. Tua ciang Jesu in, ka tuunote na kem in, a ci hi. Tua ciang Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, ka tuute na kem in, a ci leuleu hi. Praise the Lord. Nih vei dong leuleu. Teltakin ah Jesu in dong kik ahi ve. Bang hang? Jesu in tuni-in ah amah it takpi hiam? Tuni-in ah Jesu it takpi hiam? Tuni-in ah ute naute, Jesu in den a i gen mah a deih penpen, Pasian in a deih penpen in bang? Thukham ah amah Topa khat bek, Pasian khat bek amah tua Jesu a it penpen ding, a thu a mang dingah eite hong bawl a deih penpen ahi ve. A nih veina dong leuleu, ka tuute na kem in, ci leuleu. Thum veina dong leuleu Jesu in. Jesu in a thum veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, a cih ciangin, kei na hong it hiam, ci-in thum vei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn. A dawn ciangin Jesu in, ka tuute na kem in, ci leuleu hi. Praise the Lord. Amen. Tuni hih Lai Siangtho mun i et ciangin ute naute, thum vei vilvel Jesu in dong hi. Kei nong it hiam Peter aw? Kei nong it takpi hiam Peter aw? Kei nong it hiam ci thum vei dotna sungah bang hangin thum vei vilvel? Hihte sangin, hih na lawmte sangin, hih leitung na khempeuh sangin kei nong it zaw hiam ci thum vei vilvel dong hi. Praise the Lord. Amen. Ka tuute na cing in, ka tuute na pia in, na vak in ci. Tuni a nuntakna sungah ute naute, eite mahmah zong Jesu it takpi hiam? Topa it takpi hiam? I nuntakna sungah kisittel dih a. 18na en suk lehang, a mantakin ci lehang, na khangno lai, na kawnggak, na kawnggak gakin na utna peuhpeuh ah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin na khangham ciangin na khutte na zan ding a, midangte in na khutte hong henin na ut loh napi ah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Hih bang thu a gen pen Peter sihna ding zia le Pasian min a thansakna ding thu a gennopna hi, ahi hi. Tua ciang Jesu in Peter kiangah, hong zui un, a ci hi. Peter kihei ciangin nitak an a nek lai-un Jesu gei-ah tu-in, Topa aw, nang kua in hong lehhek ding ahi hiam? Ci-in a dong, a dong Jesu, a dong Jesu it a nungzuipa ama nungah om a mu hi. Peter in amah a muh ciangin Jesu kiangah, Topa aw, hih mipa bang ci ding ahi hiam? Ci-in a dot leh Jesu in, ka hong pai kik mateng amah a nungta dingin ka deih nak leh nang phamawh sa na hi hiam? Nangmah in ka nung hong zui peuh in, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin nungzuipa si lo ding, nungzuipa si lo ding hi ci-in a nungzuite lakah a kigen hi. Ahi zongin Jesu in amah si lo ding hi a ci hi loin, ka hong pai kik mateng amah a nungta dingin ka deih nak leh nang bang phamawh sa na hi hiam a ci bek ahi hi. Praise the Lord. Tuni thulu in bang Jesu na it takpi hiam? Hih lai munah Peter kiangah thum vei bang kidong khinta. Peter in kong it hi ci. Hoihtaka man zong dawng. Tua mah bangin Jesu kiangah na khangno lai na kawng gak in na ut na peuh na pai hi. Ahi zong na teek takte bang ci. Na ut lo na pia na Peter kiang na khut hong kiheh zan dingin ah Hong kipaipih ding hi ci. A gen nopna in bang, Peter pen Jesu hanga si ding. Peter nuntakna amah sihzia pen bang ci. A khut singlamteh ah kikhai in ah, kithal, kilehkhai ahi ve. Tangthu sungah amah sihzia pen singlamteh, a khut singlamteh ah kikhai in ah, a kithalkhai ahi ve. Tua a genkholhna ahi ve mah hi. Tua manin ah, aman Peter in a sih ding thei. Tuni ah i sih, ei mihingte in i nuntakna sungah i tuah ding a pelmawh, i nuntakna sungah i thuak ding, i tuah ding mailamah sihna ahi ve. Peter in ah tua sihna thu thei ahih manin, Jesu adingin, kei adingin Peter aw, na si ngam takpi hiam? Kei adingin nong kipiakhia ngam takpi diam? Kei nong it takpi leh tuni-in ah hong gen ning ei, Peter na ngai o, ci ahi ve. Hih ci gen pak lehang, Peter, hong it takpi na hih leh hih bang na khut hong, nang pen na khangno lai na ut uh na na pai zelzel hi. Ahi zong na teekte na ut loh na pia hong kipaipih ding, hong kithat ding hi, hong kibungbukhai ding hi ci a genkholhna ahi ve. Tu hi ute naute, Pasian i it takpi leh, Jesu i it takpi leh, tuni-in ah eite zong Jesu hangin a thuak dingte hi ve. Jesu hangin a gim dingte hi ve. Jesu hangin a si dingte hi ve. Praise the Lord. Pasian adingin Paul in bang ci? Thuman thutak tawh i nuntak nak leh gim kituak ding hi ci hi ve. Jesu hangin tuni-in ute naute, nang le kei zong pen Jesu hangin i nuntak a, Jesu i it takpi leh tuni-in ah minsiatna, bawlsiatna, sihna, thahna, kona, danpiakna, thungkiatna a tuak dingte hi ve. Bek tham loin Jesu hangin a si dingte hi ve. Praise the Lord. Tuni ute naute, note mai-ah hih lai munah kei mahmah zong tuni-in ah ka nuntakna sungah ahi zongin, ei teng khempeuh zong i nuntakna sungah Jesu hangin, Jesu min tawh a si dingte, Jesu min tawh a si taktak ngamte i hi takpi hiam? Ute naute, tua man i nuntakna sungah Jesu, Peter, Paul in bang ci? Si taleng, dam taleng, Jesu a ka hi hi ci hi ve. Tuni-in ah ut taleng, ut ta kei lehang zong Jesu a dingte hi ve. Tua tuni-in ah nang le kei in ei Zomi United Church pawlpi, tuni-in ah hih lai munah Jesu a it takpite, Jesu adingin a si dingte, Jesu min tawh a si dingte, tuni-in ah a kipumpiak ngamte i hih takpi ding. Jesu min hangin ka si ding hi. Bangbang piang taleh ka nuntakna sungah bangbang tuak taleng, i tuak a, i tuak kei zongin, ut a, ut kei zongin, tuni-in ah Jesu hangah a si ngam ding le Jesu min tawh bangbang piang taleng, kei a Jesu, kei Jesu a hing, kei Jesu a nungta hing, Jesu min hangin ka tuah bangbang, bangbang piang taleh Jesu min tawh ka si ding hi, ci-a tuni-in ah i khensat ngam takpi hiam? I khensak takpi hiam? Tuni-in ah a khensat takpite hi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah Jesu min tawh a si takpi ding i hih manin, tuni-in tua dingah a khensat a, a kipumpiakte i hih manin, i nuntakna sungah Peter zong tua mah bangin Jesu in, kei adingin na si ngam takpi diam? Nong it takpi hiam? Ci-a a dot teiteina tua hi ve. Tua Johan nungzuite lak panin Peter, Jesu in a it penpen, A paktat penpen Johan ahi ve. Johan in Jesu nungzui inah Peter in bang ci lai munah, ka nung hong zui un ci. Peter in 20 a neu 21na, Johan lian 21 neu 21na, amah muh ciang Jesu kiangah, Topa aw, hih mipa bang ci ding ahi hiam ci-in a dot leh Jesu in, ka hong pai kik mateng amah nungta dingin ka deih nak leh nang bang phamawhsa na hiam ci ve. Peter, leitung mite inah i kihtak penpen in bang sihna hi ve. Peter inah Jesu it mah hi. Ahi zongin Jesu in tel dot ahi ve. A sih ding la lau. Direct in la Jesu in Peter kiangah, na si ding hi keimah hangin ci leh lah Peter pen a lungsim kihei pakpak mi ahih manin lau thei ding ahi ve. Ahi zong ama sihzia ding a genkholh ma-in bang ci, thumvei vilvel deihtaka dong ahi ve. Nong it takpi hiam, nong it takpi hiam ci. Tuni-ah i tuak hak ding launa, sihna, tuah ding haksatnate hang Jesu it takpi hiam? Peter, Jesu in Peter a dot bang tuni-in ah eite a kidong hi. Jesu in tua tak ciang Johan kiangah bang ci ta? Tuak a it phadiak, a angah a kual ngiungeu ahi ve Jesu pen, sorry, Jesu angah a kingam Johan ahi ve. Nungzuite lakah a ngaih mahmah Jesu in. Amah kiangah bang ci? Aman bang hih ding hiam Topa aw ci. Jesu in lunghimawh pah e. Peter pen in ah, Peter pen in ah Johan pen lunghimawh pah, aman bang hih ding hiam ci. Kong pai kik mah teh amah nungta suak leh bang phamawhsa na hiam? Nangman ka nung hong zui in ci ahi ve Jesu in. Denai gen mah bang bang ci. Peter pen lunghimawh suk pah e. Topa aw, na hong taisan ngei kei ning. Na si si, na si bang ci pan pen ak thumvei khuan man kei nong nial ding a cih mah bangin na nial pai ve. Jesu na nial. Nang kong thei ngei kei hi, amah ka thei ngei kei hi, kiciam kei ahi ve maw. Tua mah bangin ah hih lai munah Peter pen tuni-in ah, tuni-in ah i nuntakna sungah eite zong bang ci. Peter bangin ei le ei zong kidong ding. Gentehna bang haksatna Jesu hangin bangbang piang ta leh i lawm i gual in hong taisan zong, i it i ngaih pente in hong taisan zong, ahih kei leh sihna, ahih kei haksatna in hong khen zong, ahih kei leh sihna nangawn tuahna ding dinmun ahi zong, ahih kei leh zehetna, haksatna, natna, satna in hong tuak ahi zong, i tuah ding i nuntakna sungah haksa penpente i tuak ahi zong, Topa aw, Jesu in bang, ka nung hong zui in ci hi. Kei nong it takpi hiam ci hi. Amah nungta suak leh bang phamawhsa na hiam, nang in ka nung hong zui in ci hi. Tuni-in Jesu i it takpi leh bangbang nunghei kei ni. Bangbang lunghiang kei ni. Ama min hangin, Jesu min hangin bangbang ka tuak zongin ci-in amah a it takpi ding leh a nung a zui ding, ama thupiak a zui dingte hi hang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amah si lo ding hi a cihna hi loin, ka hong pai kik mateng amah nungta dingin ka deihna leh nang bang phamawhsa na hi hiam a ci bek hi. Tua manin ah hih lai munah Jesu in bang ci? Peter kiang gen pai ve. Nang tawh bang kisai hiam amah? Kei hong pai kik matengin amah nungtasakin si loin koih leng nang tawh bang kisai hiam ci ve. Ute naute, leitungah khat veivei ciang ahi zongin mite neih le lam engin ahih kei leh hauhnop, hauhna lunggulhin Pasian tawh kigamla thei-in mite, i lawm i gualte eng thei-in, mite neih le lam kicingin nei-in, kei a bangci hiam cih zah dongin khat veiveite Pasian kinungheisan thei hi. Hih lai munah Pasian in mizawng, mi gina lo, mi paktatte, mi mawhte nangawn zong khat veiveite lawhcingin thupha sang zong om hi. Ahi hong ki-eng kha thei hi. Lai Siangtho in gen hi. Ahi zongin Pasian nung i zuihna ah bangbang i nuntakna sungah i etteh dingin ah Job ahi zongin, Lai Siangtho Job bangin haksatna tuak ei Job in, a nei a lam teng bei ei, a tate nangawn bei ei, a nuntakna sungah tuah ngam lo thute tuak ei. Pasian taisan tuan lo hi. Pasian nunghei tuan lo hi. Tua man Peter in ah, Jesu in Peter kiang gen nopin bang, hih mite, na lawmte, a nungta paisuan ka koih zong, nang na sih ding kong gen khin hi. Na tuah ding kong gen khin hi. Ka nung hong zui peuh in, nang tawh bang kisai hiam ci hi. Tu note naute, Jesu minin a si ding ka hi hi. Jesu minin tuni-in ah a si dingte hi hi. I si ngam takpi diam? Tuni-in ah gal sung i lut ciangin galkapte bang en pak ni. Gal a do dih takteh, gal dona sungah thau kitawi ding, gal kikuan ahi ve. Sih ding, si ding maw, nungta ding cih nam nih bek om ahi ve. Tua mah bangin Pasian nung i nuihna ah kua adingin nungta ding, kua adingin si ngam ding, kua adingin na sem ngam ding? Tuni-in ah Jesu hangin, Jesu ading bekah a nungtate i hih ding a thupi penpen ahi hi. Praise the Lord. Jesu it takpi hiam? Kei nong it takpi hiam? Jesu it takpi dingte tuni-in ah kei mahmah nuntakna sungah tuni-in ah Jesu min tawh ka si ding hi. Bangbang piang ta leh ci-a khensatna a nei ka hi a, tua mah note ung a nei i hi hi. Kuamah lunghiang, lungneu, lungkia loin tuni-in ah Pasian nung, Jesu nung i zuihna, itna, amah itna takpi tawh tuni-in ah khahsuah loin hih leitung i khualzinna hun a bei dongin citaktakin Topa min tawh, Topa min ading, Topa ading tuni-in ah a nungta, ama nung a zui ngamte, a zui takpite i hih pelmawh ding, i hih ding tuni-in ah a thakin tha a kipia nuam i hi. Praise the Lord. Amen. Tua mah bangin Peter in Jesu a it hang, maw taw, it mahmah hi ve. Ahi zong a tuah ding, a gen ding pen a lungsim kihei thei ahih manin deihtaka Peter kiang dong pha hi ve. Ahi zong Peter kikhel in ah Jesu adingin nungta takpi in, amen, a sih dongin a khut kikhai-in, kibungbu khai-in Jesu adingin a si ngam pah hi ve. Praise the Lord. Amen. Tuni nang zong kei zong, amen, Jesu adingin nang Peter bang hong kigen khol ding ahi ve. Amen. Na sih zia ding, na tuah ding hong kigen leh Jesu na lehhek ngam diam? Jesu i taisan diam? Ei hong kidong ding a, eima nuntakna mahmah, maw taw. Amen. Kei bang ka nuntakna sung gentehna Peter bang kituat ni ei. Khat in ah, ei Kaptung, nang tua bang tua bang in ah hong kithat ding, hong kibawlsia ding hi, na si ding hi, hong kici leh Jesu min hangin i I upna i khel ngam diam? Ahih kei leh si ngam ning ei, hi mah ei, ci ngam ding maw? Ahih kei leh Jesu nunghei in taisan ding. Tuni a tua mah bangin ah eite in ah khensatna takpi i neih ngamna in bang, itna ahi ve. Jesu i it takpi ahih leh bangbang piangte ka nuntakna nangawn ama adingin ka piakhia ngam hi. Amen. I cih ding kisam hi. Praise the Lord. Tua manin thu-um mite a piakhia ngam ahi zongin, a um a um kei zongin, Jesu thu a zui a zui kei zongin, up ta leng up ta kei leng, Jesu ahih manin, tua manin Jesu adingin, Jesu min adingin nungta leng, ei adingin hoih zaw hi lo hiam? Tua manin i nuntakna in Pasian hong bawlna hangin bang, ama thu a zui ding, ama a it takpi ding. Topa Pasian khat bek hi a, amah na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na thahatna khempeuh, na pilna, na siamna khempeuh tawh amah na it ding hi. Tua in thukham lian penpen a cih tua hi ve. Praise the Lord. Amen. Peter in ah, praise the Lord. Amen. Tuni a ei itna sangah hong it zo, ama nuntakna hong piakhia a, eite adingin itna hong lakin, a nuntakna hong sim a, eite zong i itna lakin, eite in zong ama ading, i u i nau adingin bang i sem hiam? I si ngam ding hi, i sem ngam ding hi. Halleluiah. Amen. Jesu itna hangin eite in itna nei dingte hi hang. Praise the Lord. Tua itna tang ahih manin, nei manin, tua itna hong tangsak a, hong pia, tua i biak Pasian, tua Topa Jesu bek a min pahtawi, khutte bek khat vei pahtawi ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Peter in ah hih thu a gen khit takteh, aman Peter laikhakna, Peter nihna, Peter nihna a neu 10, a lian 1 a neu 12na en suk lehang, Peter in a laikhakna sungah hih Jesu gen, dena ama sihzia ding, ama tuak ding thute aman ama laikhakna gen ahi ve. Peter nihna a lian 12. Sorry, Peter nihna a lian 1 a neu 12 pan en suk lehang 15 dongah. Tua ahih manin note in hih thute thei khinin na theihsa uh thu mah ah, thuman ah kiptakin na om khin uh ahi zongin, a hong phawksak kik ka hi hi, ci hi ve. Ka nuntak laiteng hih thute ka hong phawksak kikkik ding thu hoih khat ahi, thu hoih khat hi, ci-in ka ngaihsun hi. I Topa Jesu Khrist in teltakin hong gen khin ahih manin, hih leitung pumpi ka nusiat baihna ding thu ka thei hi. Tua ahih manin ka sih khit ciangin hih thute na phawk kik theihna dingun ka hih theih zahin ka hanciam ding hi. Praise the Lord. Amen. Hih ka leitung pumpi pen nusia ding cih, ka nusiat zia ding zong Topa'n hong hilhsa ahih manin ci hi ve. Na phawk ding uh ka deih tawntung hi ci hi ve. Praise the Lord. Amen. Tua mah tuni na ute naute, Jesu a dingin eite hong Peter bangin i nuntakna Pasian hih hong piak hun tomno tawmvei sung i zat hun sungin ah i phawk tawntung ding le hih hong khangto ding pawlpi mite, hong khang lai ding, hong pai lai ding pawlpi mite zongin, i tu i ta i khang sawnsawnte zongin i phawk tawntung ding bang, Jesu bek i it takpi ding, ama thupiak bangah i nuntak ding, amah i it takpi ding pen a kiphawksak kikkik i hi hi. Peter bangin eite a kiphawksak kikkik i hi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin i nuntakna sungah a thupi penpen in bang, tua Jesu a ding a nungtate i hih ding. Jesu a i tinten ni hi takpi ding. I nuntakna hih, hih ka pumpi, hih ka leitung ci le sa pen ni khat ni ciang bei ding hi. Vut le vai suak ding hi. Lei a ciah ding hi. Peter in a gen ahi ve. Tua mah bangin eite hong i nuntakna Peter mah bangin hun khat ni ciang a nusia dingte ahi ve. Ahi zong i pom tinten dingin bang, i zui tinten dingin bang, Jesu nungzui ding. Amah bek na sem ding. Amah Topa bek a sang ding. Amah bek i Pasian hi ding. Amah bek nungzui ding. Amah thuman thutak hi a pom kinken ding. Amah a dia nungta kinken ding. Amah itna hong piak bangin itna nei tinten ding. Amah a ding a it takpite, amah it takpi i hihna pen amah ding nungta ngam ding, amah ding si ngam ding, amah kipiakhia ngam dingte i hih tawntung ding. Tuni-in ah hih lai munah ei a dam laite ding, mailam hong piang lai dingte zongin tuni-in ah hih kammal Peter le Peter tungtawn ahi zongin, Jesu hong gen kammal tungtawn ahi zongin, hih a nungta Pasian kammal tungtawnin tuni-in ah tha kipia nuam i hi hi. Jesu it takpi hiam? Tuni-in ah kisittel dia. Tuni-in ah it takpi leh tuni-in ah ama min a dingin, ama a dingin i zum nading, i, mataw, i min dai ngam nading bangmah om lo hi. Tuni-in ah ama it takpi leh tuni-in ah bangbang piang ta leh, nuamsa ta leng, genthei ta leng, dah ta leng, mataw, tuni-in ah ama nung a zui ding itna hang ahi hi. Itna in Lai Siangtho bang ci? Solomon in ah mei tawh zong kisumit zo lo hi. Itna in bangbangin sihna in zong hong khen zo lo ding hi. I Topa Jesu Khrist hong itna in ci hi. Amen. Itna in leitungah a thupi penpen itna hi. Tua itna in bang a thupi penpen thukham Pasian in hong piak i zuih dingin bang, tua i Topa Jesu khat bek i lungsim khempeuh, i kha, i nuntak, i hatna khempeuh a it dinga hong deih ahi hi. Ama min phat ding, ama it ding, ama thu a zui ding, ama nung a zui ding bek a hong kibawlte i hi hi. I pianna lei, leitungah i pianna in tua dinga hong kibawl ahi hi. Topa'n a telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua mah tuni-in ah Topa it bangin a it ding, Topa a it takpi ding, tua i Topa khat bek, Jesu bek mah a it takpi dingin tuni-in mimal kim khat ciat neu pen pan a lian pen dongin a thakin Topa'n mimal kim khat ciat tungah ama itna hong guang kim ngiat ta hen ci-in hih teng tawh kihanthawn a tha kipia in i gen khempeuh i Topa Jesu in minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen.